Zulkarnain dalam Al-Quran. Ya. Jadi sekarang saya dah masa dekat akar tu kita dah beritahu pasal apa Zulkarnain ni sebenarnya. Zulkarnain yang disebut oleh ahli-ahli tafsir itu bukanlah Alexander the Great dari putera Philip daripada Macedonia, dan bukanlah Cyrus the Great. Lah, bukan dua-duanya. Kemarin kan ada yang Ustadz siapa ya? Ustadz Auni Muhammad yang bilang kalau Cyrus the Great kan Zulkarnain ini. Tapi kalau kata Profesor Dr. Solehah Yaakob ini bukan katanya. Saya terpaksa sebut di sini ya. Kenapa bukan Alexander the Great? Kerana Alexander the Great itu tidak pernah sampai ke alam Melayu. Kita ada peta di sini. Nanti pihak Demi Melayu akan tunjuk. Nah, ini petanya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indoriek TV. Indoriek TV. Oke teman-teman semua, masih bersama saya Anton dan kembali lagi di Indoriek TV. Kita masih melanjutkan untuk melihat ceramah-ceramah Ustadz dari Malaysia, Ustazah juga. Ini kajian-kajian keilmuan tentang Islam gitu ya. Jadi kali ini kita lanjutkan melihat video dari Profesor Dr. Solehah Yaakob ini ya. Ini ada tajuknya yang menarik banget ini. Judulnya Nabi Nuh alaihissalam hidup antara dua alam. Nah, Nabi Nuh hidup antara dua alam. Ini aku masih kurang paham ini apa maksud dari tajuk ini ya. Tetapi memang kalau Profesor Solehah, Dr. Solehah Yaakob ini beberapa kali aku reaction, beliau ini memang mengkaji tentang sejarah-sejarah kenabian yang dihubungkan dengan bangsa-bangsa Melayu biasanya ya. Mungkinkah ini juga ada hubungannya dengan bangsa Melayu? Kita lihat aja langsung ya guys ya. Yuk. Cuy, ada yang baru nih cuy. Apa tuh? Indoriek sekarang sudah resmi kolaborasi dengan Pak Le dan Srio. Hah? Pak Le? Apaan tuh? Pak Le itu makanan siap saji atau ready to eat. Tapi bukan cuma ready to eat biasa. Pak Le ini punya banyak rasa dan dibuat dengan resep tradisional dan original khas Malaysia loh. Yang bener. Ada nasi minyak basmati with ayam halia, nasi minyak basmati with rendang ayam, nasi putih basmati with kari kambing, nasi putih basmati with daging kicap, dan nasi goreng kampung. Wah, mantul. Ready to eat Pak Le ini cocok banget buat kamu yang suka traveling, camping, atau orang yang males masak kayak kamu. Emang gimana cara masaknya? Gak perlu dimasak, tinggal dipanasin aja. Namanya juga ready to eat, tinggal kasih air, mau air sungai, air hujan, air sumur. Air mata kamu juga boleh. Terus tinggal dimasukin pemanas yang udah include di dalamnya. Tunggu beberapa menit, udah jadi deh. Wih, gampang banget. Iyalah, Pak Le. Gak cuma itu, Pak Le juga ada varian peskari. Ada peskari ayam dan daging, peskari ikan, peskari kambing. Enak nih, aku mau. Cara masaknya juga gampang, tinggal masukin peskarinya dalam periuk, kuali, kompor, tungku, baskom. Terus masukin air, terus masukin ayam atau ikan atau kambing, masukin santan juga kalau kamu mau. Udah deh siap, gampang kan? Iya, gampang banget itu. Untuk kalian yang ada di Malaysia dan sekitarnya, kalian bisa langsung order di showcase TikTok Indoriek X Rio atau di akun YouTube Indoriek TV. Jangan lupa di follow ya. Oke. Gas, langsung di order. Indoriek. Nabi Nuh alaihissalam hidup dua alam. Nah, Nabi Nuh alaihissalam hidup dua alam. Itu maksudnya apa itu? Jangan lupa subscribe Demi Melayu. Cerakinkan lagi, apakah maksudkan sinetik? Sinetik ini adalah takrifan yang diberikan oleh Schlosser. Schlosser pada tahun 1876, tidak silap saya, dia menamakan pembahagian itu Sam sinetik, Ham hemetik, Yafik yafatik. Dah tahulah pembahagian besarnya bagaimana. Okey, sekarang ini kalau disebutkan kita orang Melayu itu adalah di bahagian sebelah sini. Macam mana boleh ada perkataan Melayu? Okey, ini sesudah banjir besar. Kena ingat, Nabi Nuh alaihissalam hidup dua alam. Oh, maksudnya itu paham aku. Sebelum banjir besar dan sesudah banjir besar gitu maksudnya, dua alam itu. Nah, umur Nabi Nuh 950 tahun. Ya.
Banjir besar berlaku ketika umur baginda 600 tahun. Ya. Maksudnya, sebelum banjir besar, dia sudah berumur 600 tahun. 600 Bakinya ada 450 tahun. Ya. Dia hidup sesudah banjir besar 450 tahun. Siapa tak percaya, tak ada masalah. Maksudnya di sini, dialah merupakan pembawa maklumat sebelum banjir besar. Transferring knowledge tu, knowledge Ya. transferring tu, Ya. telah wujud semasa zaman Nabi Nuh. Nabi Nuh lah orangnya. Maknanya dia tahu bahasa apa yang dituturkan oleh Nabi Idris AS. Betul. Bermaksud 300 tahun yang disebut sebelum ni, kata antara jarak Nabi Idris Nabi Nuh 300 tahun. Bagi saya pendapat yang lebih tepat, 300 tahun itu sebelum lahirnya Nabi Nuh, bukannya sebelum banjir besar. Nampak tak? Maksudnya Nabi Nuh kan 950. Jadi 300 tahun sebelum 950. Maknanya lebih kurang 1000 lebih lah jarak antara Nabi Nuh dengan Nabi Idris. 1000 lebih kurang 1300 lah lebih kurang. Itu antara jarak Nabi Nuh dengan Nabi. Kalau kita ikut daripada kiraan itu. Jadi back kepada nak jawab Melayu ni, saya kena pergi panjang lagi supaya sampai ke satu noktah. Ya. Jadi berkenaan dengan Nabi Idris tadi, maklumat yang dibawa oleh Nabi Nuh AS adalah maklumat alam sebelum banjir besar. Iya, betul. Dialah Dari orang Nabi yang hidup Adam dua alam. sama Nabi Idris. Jadi Ya. bagaimanakah bahasa? Dia tahu apa bahasa yang dituturkan Nabi Idris. Dia tahu bahasa yang dituturkan oleh Nabi Adam AS. Iya. Okey. Back kepada sesudah banjir besar. Tadi sebelum banjir besar kita tahu sudah ada pergerakan. Sebab tu kita wujud Austronesia, kita wujud Austroasiatik dan sebagainya. Ya. Bermaksud di alam Melayu ni, di tempat kita ni, di kawasan warna merah ni, sudah ada orang. Dah ada orang. Qaturah itu hanyalah satu case study saja untuk supaya kita mengenali siapa diri kita. Ya. Jadi back kepada alam Melayu itu, maka Qaturah ini, saya ada dengar ada kata Ibrahim AS 3,500. Kita tidak ada masalah dari sudut timeline dan masing-masing percaya pada teori masing-masing lah. Tetapi saya mengkaji ini, saya ada dua hujah. Kenapa saya meletakkan Ibrahim AS sekitar 2000 atau 2500, 1950. Bila sebut sirka ni, Yana, saya sudah bincang dengan Prof. Papaski, dia boleh pergi jauh tau. Sirka ni kan dia bukannya the dot tu mesti tepat 100%. Dia tarik antara 500, 900, 700 tu still lagi acceptable. Jadi kesimpulan yang dibuat ahli-ahli sejarah yang kita baca ni meletakkan 2000 BC itu zaman Nabi Ibrahim AS. Walaupun ada pertikaian, tak apalah, itu hak masing-masing. Even tak ada siapa pun duduk dekat zaman tu pada waktu itu, ya. Jadi masing-masing membuat spekulasi berdasarkan pahaman pembacaan masing-masing. Sebab tu kajian mesti mendalam dan menyeluruh. Kalau kita nak react kepada poin-poin orang lain, video-video orang lain, kita tu sendiri kena equip the knowledge first. Lepas tu, jadi 2000 tadi, ada yang mengatakan 3,500. Bila dia sebut 3,500, dia jadi hilang punca. Ke mana pula Campa ni? Campa ni tak ada. Sebab tu kita kena letak 2000. Bila kita buat 2000 ataupun 2,500, dia masuk akal terhadap kita punya kajian. Ya, ya. Okey. Macam mana dia masuk akal? Saya ada dua hujah. Hujah yang pertama, Ibnu Katsir. Apabila dalam tafsir Ibnu Katsir dan beberapa tafsir yang lain, apabila menceritakan tentang Zulkarnain. Zulkarnain dalam Al-Quran. Ya. Jadi sekarang saya dah masa dekat akar tu kita dah beritahu pasal apa Zulkarnain ni sebenarnya. Zulkarnain yang disebut oleh ahli-ahli tafsir itu bukanlah Alexander the Great dari putera Philip daripada Macedonia, dan bukanlah Cyrus the Great. Lah, bukan Saya dua-duanya. Kemarin kan ada yang Ustadz siapa ya? Ustadz Auni Muhammad yang bilang kalau Cyrus the Great kan Zulkarnain ini. Tapi kalau kata Profesor Dr. Solehah Yaakob ini bukan katanya. Saya terpaksa sebut di sini ya. Kenapa bukan Alexander the Great? Kerana Alexander the Great itu tidak pernah sampai ke alam Melayu. Kita ada peta di sini. Nanti pihak demi Melayu akan tunjuk. Nah, ini petanya ya. Oh, ini rutenya Alexander yang merah-merah ini guys ya. Nggak sampai dia ke alam Melayu ya. Cuman daerah sini aja dia, Macedonia, India sampai India nih. Dalam slide ya. Ya, slide ini semua dah ada kat sini. Tidak pernah sampai ke alam Melayu.
even dia sampai ke India pun sikit je bahagian India. Iya, dikit aja itu tadi. Ia adalah 300 Alexander the Great, tak silap saya 325. Dia tak pernah sampai. Dia sampai sikit ke India dan tentera dia marah. Mereka sudah terlalu letih dan mereka kehilangan banyak tenaga dan keuangan. Jadi mereka, tentera kata kena balik semula. Jadi mereka tak sempat masuk dalam lagi ke India. Kita ada peta itu. Kemudian Cyrus. dan orang ini mengikut kata ahli tafsir hanyalah hidup 300 tahun sebelum zaman Nabi Isa AS. Betul lah, Nabi Isa 1 AD. Jadi Alexander the Great ini 325 AD. Okey. Jadi kata 300 tahun je jarak antara dia dengan Isa. Kenapa dia kenali sebagai Alexander? Nak cerita pasal tanah Melayu ni kena cerita belaka ni. Kenapa dikenali sebagai Alexander? Kerana dia adalah orang yang membuka Iskandar, bandar Iskandariah di Mesir. Dia tulis dalam kitab tafsir Bani al-Iskandari, orang yang membina bandar Iskandariah. Sebab tu nama dia Alexander. Iskandar dalam bahasa orang putih Alexander. Iya. Jadi bukan orang ni yang datang ke tanah Melayu. Okey, kemudian pergi. Oh, mungkin Cyrus the Great. Iya, Cyrus mungkin. Cyrus the Great ini dalam 550 BC. Dia 2 tahun, 200 tahun atau 300 tahun lebih awal daripada Alexander tadi. Baginda adalah Raja Parsi. Raja Parsi yang amat dipuja oleh orang Yahudi. Kenapa orang Yahudi puja Cyrus the Great ni? Kerana baginda lah yang telah melepaskan orang Yahudi di Babylon yang ditawan oleh Nebuchadnezzar sekitar 800 hingga 700 BC itu, kemudian disambung oleh Nebuchadnezzar 700 hingga 600 BC itu dan dibebaskan oleh Cyrus the Great ini, yang disebut dalam batu-batu bersurat Persia ada Zardashti. Baginda bukan yang beragama Tauhid. Bukan beragama Tauhid. Oh, bukan berarti ya. Oke. Habis guys. Nah, jadi Profesor Dr. Soleha Yakub ini tidak membenarkan bahwa Cyrus the Great dan Alexander the Great itu adalah Nabi Zulkarnain ya. Karena nggak pernah sampai ke alam Melayu gitu ya. Nggak tahu lah, ini juga Profesor Dr. Soleha Yakub ini punya kajian juga, banyak bacaan dan banyak kajian yang sudah didalami juga. Jadi kita nggak bisa seenak-enaknya kalau bilang ini salah gitu ya. Ya terpulang pada diri kalian masing-masing lah, lebih percaya yang mana gitu ya. Kita ambil aja ini yang baiknya, kita buang yang buruknya. Kita ambil informasi-informasi yang sekiranya ada manfaat untuk kita ya guys ya. Dan tentang masalah tajuknya tadi sudah terjawab ya guys ya. Nabi Nuh hidup antara dua alam itu ya, ternyata memang Nabi Nuh kan umurnya 950 tahunan ya. Jadi sebelum banjir besar dan sesudah banjir besar, itu maksudnya tadi dua alam gitu ya. Jadi Nabi Nuh itu tahu, memang benar-benar tahu bahasa apa, teknologi apa yang digunakan oleh zaman-zamannya Nabi Adam, zaman-zamannya Nabi Idris dulu ya. Karena beliaulah yang tetap hidup setelah banjir besar itu ya. So nanti kita tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz yang menarik dari Malaysia. Jadi stay tune terus di Indo React TV. Dan untuk teman-teman yang belum subscribe channel Indo React TV ini, jangan lupa juga di subscribe, jangan lupa juga di like, share, dibagikan video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian juga boleh. Mohon maaf kalau aku ada salah-salah kata dan salah-salah ucap. Kita bertemu lagi di video selanjutnya. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.